Аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы акыр иззыԥшыз Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада 100-ҩык апациентцәа аднакылартә иҟоуп. Уаҟа иаартуп еиуеиԥшым аҟәшақәа, убас аԥҟареи атерапиеи рыҟәшақәа рҿы 20-20 ҭыԥ ыҟоуп, уаҟа ауааԥсыра амедицинатә цхыраара роуеит. Амза 18 рзыҳәан хәыҷык лымгәалыхьуан, ҳааит ахәыҷы дадҳарбоит ҳәа, иаразнак ҳаарышьҭит арахь хирургиахь, дԥырҟеит, зегьы бзианы имҩаԥысит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абольница ахадара зегьы, аҳақьымцәа, даараӡа бзианы илхылаԥшуеит. Шьҭа ҳаурышьҭып ҳәа ҳгәыӷуеит. Ашьыжь инаркны хәылбыҽхаанӡа иҳадҵаалоит, ахәшәқәа иҳагу зегьы ааргоит. Уажәшьҭа нас уиаҟара агәырқәа лыларҵаӡом, ахәшәы мацаралоуп. Ахәышәтәырҭаҿы аԥҟаратә залқәа ҩба ыҟоуп, руак заа иазгәаҭоу аԥҟарақәа ирызкуп, аҩбатәи иаарласны ацхыраара зҭаху. Иаҭаху зегь ҳамоуп, иԥхароуп зегь рыла ибзиоуп. Ахәшәқәа, амыругақәа, ишыжәбо еиԥш, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, зегь рыла иманшәалоуп. Ахшара урҭаан операциак ҳаман, общехирургический операционный операциак ҟалахьеит иааҳартижьҭеи. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҟны ахшара аиуразы аҳәса рыдыркылоит, убас ҳазҭоу амзазы араҟа ҷкәынак дихьеит. Иани иареи еилаҳҩааит иацы. Аиашаз уи кесарево сечение захьӡу операциала роуп дышлоуз. Ара 15-ҩык ҳадаҳкылар ауеит. Даараӡа ҳгәалаҟазара бзиоуп, ари аҩыза ахыбра ду аҳаҭын ҳахьыҩнарҵаз, ҳҭагылазаашьа бзиоуп. Уажәазы зегьы аԥҳәыс дааины дҳадаҳкылартә зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Акы ааҳагхаргьы ҳаиҳабыра нап ҳарҭоит, зегь рыла ҳаиқәшәаны ҳауп. Ахәышәтәырҭаҿы аус руеит офтальмологиатә, ахаԥыцхәышәтәратә, аендокринологиатә уҳәа акабинетқәа. Сааит аусура, Тҟәарчал аҳақьымцәа срыцхраауеит ҳәа. Диабет змоу ауаа, насгьы щитовидная железа проблемақәа змоу, эндокринологиа идууп, гипофиз ачымазара змоу, надпочечникқәа ачымазара змоу, урҭгьы иааилаат ауаа исхәышәтәуеит. Ари ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп ареанимациатә ҟәша, араҟа акоронавирус ԥшқа аҟынтәи згәабзиара шьақәзыргылоу ауааԥсыра рыдыркылоит. Макьана зусура еиҿкаам аҟәшақәа ҳрылацәажәозар, уи ахәыҷтәоуп. Еиҭа иҳамоуп ахәыҷтәы ҟәша, аха уи макьана аус ауӡом, избанзар аҳақьым дҳамаӡам, убри азыҳәан убри ак аус ауӡом. Егьырҭ аҟәшақәа зегьы аус руеит. Уа 15-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ ыҟоуп, аҳақьымцәа нас макьаназы аӡәы даҟазаргьы, нас ҩыџьагьы аҭаххоит, аха аӡәы даҟазаргьы дахьӡоит. Уи нас аиҳабырагьы ирдыруеит, уи азҵаара иаарласны ирҳасабуеит ҳәа ус уи иаанагоит. Ахәышәтәырҭеи иара аҟәшақәеи рыхьӡқәа зну адҩылақәа хара имгакәа икыдырҵараны иҟоуп ҳәа азгәалҭоит Емма Гогәуаԥҳа. Иаарласны иҟалоит, нас уи ҳаиасра абас иҟалеит, избанзар уаанӡа зегьы амни аҽкатәы аҟәшаҟны иаҟан абри ижәбо абольница ду, аусуцәа зегьы убра ҳаҟан, нас ари ачымазара анаҟала даара ҳаихьымӡо ҳҟалеит, убри азыҳәан иаарласны ҳаиасра ҟалеит. Ну, иҟаҵатәқәоу еиҭа иҟоуп, аха ҳазхьымӡо акгьы ыҟаӡам. Тҟәарчал араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, ҳазҭагылоу аамҭазы уи уадаҩӡам. Иааидкылан иахьазы иуҳәозар, ашықәс ҿыц аԥхьа иаҳа зынӡа аҭагылазаашьа цәгьаӡан, уажәы хәыҷӡак еиҳа еиӷьуп уҳәартә иҟоуп, аха уа 10-ҩык ачымазцәа ҳзышьҭоуп, иара убри аковид чымазара зыхьуа ахәышәтәырҭаҿы иааиуеит, ус амбулаторно 15-ҩык ыҟоуп, егьи быжьҩык есыҽны иааны ус ахәшәқәа агәырқәа ҟаҵаны ицо. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.